La rumba de Barcelona és una cosa nostra, és una cosa catalana, nens, si veus, o no? Sí, senyor! Mireu si és nostra, que neix d'aquí, del carrer de la Cera, o no? Sí! Home! Yeah. La rumba de Barcelona la porto jo. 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 Perquè la ballin tu. La porto jo. La rumba d'ici est le folklore urbain de Barcelone. Elle est apparue à la fin des années 50, au moment où dans d'autres villes du monde naissait la salsa, le reggae ou le rail. Elle est née dans ces quartiers anciens du centre de la ville où vivent des Catalans pas comme les autres, des gitans, gardiens du rythme et de la bonne humeur, qui forment une communauté refermée sur elle-même, ici comme ailleurs. Gitana chisena marabón, hechicera gitana marabón, romántica reina marabón, la que nos parió. En la que sueña despierta, ama y se deja querer, tan mujer y tan hermosa, de ahí le viene su poder. Ella tiene poder, ella tiene poder. Barcelone est puissante, Barcelone a du pouvoir, chante Perrette, le roi de la rumba. Avec plus de 2 millions d'habitants et une énorme densité de population, située à la fois au nord de l'Espagne et au sud de l'Europe, Barcelone ne sait plus très bien si elle est une ville du sud ou une ville du nord. Les Catalans ont leur idée là-dessus, plutôt au nord qu'au sud. Ils cherchent par tous les moyens à se distinguer des Espagnols. La sardane est la musique traditionnelle des plus catalans d'entre eux. Ils sont des milliers à travers tout le pays à se retrouver le dimanche matin pour communier autour d'une ronde au pas précis et compliqué. Una de les músiques que es fa a Barcelona, i per això doncs, s'ha de considerar música catalana, és la rumba. Per mi és la més genuïna i per mi és la que més m'agrada, també. És a dir,
que de totes les músiques catalanes entre, és la rumba és la que més... Perquè, per això, perquè és més alegre, perquè és més quotidiana i perquè t'explica el que està passant. I té un sabor més enllà del que és estrictament Catalunya. És a dir, traspassa una mica aquesta cosa, diríem, catalana més sèria, més del seny i més tradicional. I és una cosa molt més viva que... Potser és la part que en els catalans ens falta. Aleshores, la rumba aporta a Catalunya allò que no té. I per això m'agrada. Les gitans d'ici sont installés au cœur de la ville depuis des siècles. Ils sont commerçants dans la confection ou les antiquités et le mariage rassemble toute la communauté. Ils maintiennent leurs traditions et leur système de valeurs, comme toujours, le sens de l'honneur, l'esprit de famille, la religion et surtout la virginité de la jeune fille avant le mariage. La fête se poursuit dans une discothèque et c'est la nuit de la rumba. Et cette nuit, la mariée dansera pour la première fois avec son mari et avec les hommes de la famille. Le roi incontesté de la rumba depuis les années 60 est un gitan catalan. C'est Peret, Peret Pubil Calaf. Il a sorti la rumba de la rue de la Serra et a apporté un style très personnel à cette musique qui n'était jusque-là qu'un folklore populaire. Anoche en el agua ya no yo, le dije a mi Lola. Anoche en el agua ya no que, pa que no fuera sola. Tú tienes cuchillo charlatán. Y yo llevo pistola, anoche en el agua ya no yo, le dije a mi Lola, baila, baila ahora, pa' que veas tú pa' qué, pa' que vea yo, ay, pa' que, pa' que veas tú pa' qué, pa' que vea yo y que anoche en el agua ya no yo, le dije a mi Lola, anoche en el agua ya no que, pa' que no fuera sola, tú tienes cuchillo charlatán, y yo llevo pistola, anoche en el agua ya no yo. Le dije a mi Lola, baila, baila ahora, pa' que veas tú pa' qué, pa' que vea yo, ay, pa' que, pa' qué, pa' que vea tú pa' qué, pa' que vea yo. Anoche en el agua ya no, que yo le dije a mi Lola, no tenga cuidado hermano, que si él da tan cuchillo, yo también llevo pistola y que... Dele, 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 di, pao, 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 que mi celito, pao. Pao, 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 que mi celito, pao. Ay, cuando yo estaba allá, allá en la playa y recogiendo las aguaritas y vino una yerbita, me picó. Ay, ay, pao, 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 que mi celito, pao.
míralo bien. Pau, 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 pau. Empecé a estudiar la guitarra y a mí me gustaba mucho la música cubana y también me gustaba el flamenco. Y entonces, sin darme cuenta, pues empecé a hacer temas que bueno, que sonaban a rumba, dijéramos, catalana y tal, ¿no? Pero no fue una intención de decir, voy a crear un tipo de música, ni mucho menos. ¿Era tu música? Era mi música, era lo que yo sentía. Y sigue siendo mi música, o sea, no sé hacer otro tipo de música. O sea, cualquier cosa que me des, una partitura, yo la cojo y bueno, me sale una rumba y a lo mejor es un vals o puede ser un tango, ¿no? Pero es lo que yo siento. Dans les années 70, Perrette est une énorme vedette, une idole, comme on dit à l'époque. Il joue son propre rôle dans des films musicaux de série B et bat tous les records de soirées de gala du fin fond de l'Espagne aux Caraïbes. Il accommode la rumba à toutes les sauces. Es preferible reír que llorar, y así la vida se debe tomar. Canta, canta, canta siempre lo que la vida te da. Canta alto, canta fuerte, porque por algo será, que por algo será, que por algo será, que por algo será, que por algo será. Pobrequito como tú. Après ces folles années de célébrité, Perrette surprendra tout le monde en arrêtant brutalement sa carrière et deviendra pasteur de l'église évangéliste pendant 10 ans. C'est lui et d'autres rumberos comme Antonio González, Dolores Vargas, qui ont donné à la rumba son caractère, ce mélange de sonorités espagnoles, gitanes, cubaines et africaines. Car l'origine de la rumba vient de là, de ces va-et-vient entre la Catalogne et la dernière colonie espagnole, Cuba. Au XVIIIe siècle, les Espagnols ont épuisé les richesses du Nouveau Monde et ont permis aux Catalans de commercer avec les colonies. Et c'est surtout à Cuba que les Catalans s'installent et exploitent les matières premières, coton, sucre et cacao. Barcelone se développe rapidement et devient la capitale industrielle de l'Espagne. Mais vers la fin du 19e siècle, les esclaves se révoltent, puis les guerres d'indépendance éclatent. En 1898, l'Espagne perd sa dernière colonie et le rêve cubain des Catalans s'achève. De retour en Catalogne, c'est avec le blues au cœur que l'on écoute les Habaneras des Marins. À Barcelone et sur la côte s'élève une architecture du souvenir. Les grandes maisons coloniales reviennent au pays. Feineixen la mar juganera, ressola la barca i els seus tripulants entonen alegres un cant d'havanera que deixa entreveure que són catalans. Dans les années 50, la mode cubaine bat son plein. Thank you.
Barcelone, c'est dans les dancing plutôt chic que l'on danse le mambo, le cha-cha-cha et le boléro. Les gitans aisés et toujours prêts à faire la fête se mêlent aux grands orchestres cubains. Ils ont beaucoup de points communs, le sens du rythme, le goût pour les belles tenues. Après le bal, ils font le bœuf chez les gitans et la guaracha et le son, accommodés à la guitare flamenca, donnent naissance à la rumba catalane. Me llamo Mayito Fernández y soy el director de la Orquesta Salsa Picante, donde vengo de un país, nacido de un país, mejor dicho, que es Cuba, el país de, uno de los países más románticos, cultural y salsero por excelencia. Y estando aquí en Barcelona, entonces, como no tenía orquesta, me dediqué a ser pianista de los rumberos, de los grandes rumberos de verdad de aquí de España. La primera calidad que tienen los gitanos musicales es que lo llevan en la sangre. Han nacido ya con el ritmo en las venas, aquí, en la sangre. Y entonces ves a un niñito pequeñito tocando la guitarra y los bongos y moviéndose. Entonces, pero ¿cómo es posible que un tan pequeño? Es que ya desde que nacieron, desde que nacen, mejor dicho, ya son por excelencia rumberos. Los cubanos, claro que les gusta la rumba catalana, si tenemos mucho en común, somos salseros y al mismo tiempo cuando tocamos nuestras cosas, que le llamamos son montuno, y le llamamos el mambo, nada más con lo que falta, nada más ponerle las palmas para que sea una música rumbera catalana. Son hermanas, son hermanos los ritmos. El mismo gitano catalán oye nuestro ritmo de la salsa y se pone loco, le empieza a bailar como si fuera su música. Y nosotros oímos la rumba catalana y nos volvemos locos y también nos gusta con... en demasiado. La rythmique des gitans, c'est les palmas. Mais l'invention, le truc des gitans d'ici, c'est le ventilateur qui associe sur la guitare l'harmonie et la percussion. No hay un ventilador, hay muchos ventiladores. Cada tema, cada canción lleva un ventilador distinto. Es el ventilador. No sirve únicamente para la rumba, quiero decir, cada tema hay una forma de hacer el ventilador. Por ejemplo, hay los temas que son para escuchar, que es este. Y luego hay otro ventilador, que es el de un golpe. Hay otro que se da el golpe aquí. Un sonido más grave, y hay uno incluso que se puede dar a los dos sitios a la vez. Pero para cada canción hay una forma de hacer el ventilador distinta. O sea, el ventilador, un tipo determinado, no sirve para todas las canciones. O sea, depende del tema. Hay un tema que hay un ventilador que es el de la gitana hechicera, cuando hace... Entonces, allí hay un ventilador que hacía... Y va cambiando de sonido. Ven, muchachita, ven, yo te enseñaré a bailar la rumba. Oye, ven, chica linda, ven, que te voy a dar clases de cultura. Oye, ven, Costa Rica, ven, vamos a bailar al son de la rumba. Pero ven, cariñito, ven, te voy a enseñar cómo
cómo hacer locuras, pa' quitar las penas, rumba, pa' gozar a tope, rumba, fuego a la guitarra, fuego, pa' que no se apague, venga, traigan más madera, corcho, pa' que tumbe el bajo, venga, y la batería, palo, pa' que tenga ritmo, palo. Si tú quieres aprender, ven aquí te enseñaré cómo se baila la rumba, cómo se mueven los pies, dos más uno ya bailar. Solo tienes que contar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Parmi les grands théoriciens de la rumba, Ragnar Paiza est sûrement celui qui connaît le mieux le phénomène. Il est critique musical, disquaire, journaliste, chanteur et disc-jockey. Il n'est pas gitan, mais il a grandi avec eux, rue de la Sera. La primera explosión de la rumba popular tuvo lugar a finales de los años 60, en una época en que el dictador Franco llevaba casi 40 años de dictadura y el país había parecido conseguir pues, una especie de desarrollo económico. Entonces, estas coincidencias ofrecieron que el régimen español valorara más que España por sus propios medios y lo español era capaz de superarse a sí mismo, y en el campo del arte, pues creo que este papel le tocó en cierta manera a la rumba de Barcelona. Entonces, con la muerte de Franco y la recesión económica, la crisis económica del 73, todo junto hizo que la gente considerara la rumba y aquella especie de ilusión de desarrollo económico, pues hizo que la gente cogiera todo esto y metiera todo lo que representaba aquella España de pandereta, de flamenco, de corrida, lo metiera en el saco y lo pusiera en el olvido, y girando sus ojos más hacia manifestaciones provenientes del extranjero, tales como pues bueno, todo lo que es el pop rock anglosajón, o el caso en Cataluña de la adaptación de la canción francesa a una canción de protesta, la Nova Cançó. Y esto pues hizo que la rumba tuviera su recesión en cuanto a gustos de la gente, y a ello contribuyó también el hecho de que Peret empezara a decaer un poco su carrera y empezara a mezclarse con el evangelismo y esa religión que abrazó, que entre otras cosas le prohibía cantar cosas profanas. Y la rumba es una de las músicas más profanas que quizás existen en el planeta. Santa María, líbranos de todo mal, ampáranos, Señora, de este terrible animal. Santa María, líbranos de todo mal, ampáranos, Señora, de este terrible animal. Llamaron de jefatura, serían como las 6. Se ha presentado el demonio junto a la estación del tren. Dans les années 70, la rumba aurait peut-être disparu sans l'arrivée d'un étranger, un payo, un non-gitan, argentin d'origine espagnole, Gato Pérez. C'est lui qui va donner un nouveau son à la rumba. Un autre théoricien, écrivain, journaliste et ami de Gato, Marcos Ordóñez. Entonces él se encuentra en una ciudad que, pese al franquismo, empieza a estar en ebullición. Él, como persona, es una mezcla de razas, de modos de ser o de estilos de vida. Es argentino, al llegar aquí es catalán, es también gitano. Es decir, Gato, tanto en su vida como en su obra, fue una especie de esponja. Entonces tiene todos estos perfiles y, lógicamente, su música no tiene un solo perfil. La rumba té un ritme inquiet, penja el compàs i belluga els peus. La rumba té un ritme inquiet, penja el compàs i belluga els peus. I sa família de ritmes guapos viu en puntets en l'estranger. I sa família de ritmes guapos viu en puntets en l'estranger. La rumba neix al carrer, filla de Cuba i d'un gitanet. La rumba neix al carrer, filla de Cuba i d'un gitanet. I sa germana, que és la banera, viu gruixadeta entre marines. La germana que està banera i gruixadeta entre marines. Ai! El cantón de Uruguay, la milonga és argentina, populero el mexicà i la plena que és boricua, fabrica en el guaguancó,
és un ritme de New York. Neix el bugalú simpàtic, que és el ritme més mafiós. Aigua! Con muchos grupos, participa en estilos muy distintos, hasta que de alguna manera él descubre la rumba como lo que él define, yo creo que muy bien, el folclore urbano por excelencia de Barcelona. Un matí de primavera del que había farado James arribaba a la ciudad per la porta que té al mar en un barco transatlántico desde un continent austral. Un xicot viatge que duia una gran curiositat. Els amics en la distància havia hagut de lletejar. Tot un món intens de festa que solia freqüentar. La seva ciutat gegant coneixia pam a pam i aprenia del carrer les qüestions fonamentals. Un ambient cosmopolita i d'una gran activitat va sorprendre gratament la que no hi ha l'arriba. Él a veces decía que de alguna manera la rumba era el rock and roll catalán. Y no es una definición que sea ninguna tontería. Hay unos patrones rítmicos, es una música que está hecha esencialmente para bailar. Entonces él, dentro de este marco, la rumba catalana en ese momento, hablo ya los primeros años 70, está en declive. Ha quedado para, digamos, para la inteligencia catalana como una cosa unida a lo peor del franquismo, a la españolada, a Manolo Escobar, en una palabra, música de gueto, a música mestiza. Y entonces esto es un territorio en el que nadie se atreve a entrar, a parar la oreja y decir aquí hay un fuego, aquí hay un caldo de cultivo espléndido. Estaba explicando con anterioridad, un día andamos con el gato de tomaron unas copas y bueno, teníamos unas copas de más y le dije al gato Pérez, déjate de tanta cosa que tú no sabes de rumba ni de nada, ni de salsa, ni de nada. Y me dijo así, ah, bien. Y fue la inspiración para que sacara Gitanitos y Moreno. Y fue un boom en el mundo, Gitanitos y Moreno. Gitanitos y Moreno son las haces del compás. Y en la sangre de sus venas late un pulso ancestral. Ahora viene este cantante forastero del sabor. Que se mira en el espejo del sentir multicolor. Ahora vengo yo a cantar sereno. Ahora vengo yo con sabor aunque no sea moreno. Ahora vengo yo a cantar el distinto con estilo especial. Para los representantes del seny de la cançó catalana, a Gato le veían como un pájaro extrañísimo, porque a quién se le ocurría reivindicar una cosa tan poco comprometida, tan escapista, tan hecha para bailar como la rumba. Luego, además, como nunca la acabaron de clasificar, porque igual cantaba en catalán que en castellano, igual hacía esto de coger una música muy divertida y ponerle una letra absolutamente pesimista,